ဒီကနေ့ပို့ချမယ့်သင်ခန်းစာကတော့ Business Organization ဘာသာရပ်ဖြစ်ပါတယ် Module နံပါတ်ကတော့ equal 2002ဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဒီ chapter မှာ learning objective အနေနဲ့ topic 3ခုကိုရွေးထားပါတယ်ပထမ topic ကတော့ to analyze the role of the entrepreneur in profit in private enterprise organization learning objective 2 to explain the functional area of management business function နဲ့ပတ်သက်တဲ့ functional area တွေကိုရှင်းပြခိုင်းပါတယ်တတိယ objective ကတော့ to identify and analyze the tasks that are common to all manager တွေလှုပ်ဆောင်ရမယ် management function နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေကို identify လုပ်ပါမယ် organization that sell goods and services for profit organization တွေကသူတို့ profit ရဖို့အတွက်ကုန်ပစ္စည်းတွေကိုရောင်းချတယ်ဝန်ဆောင်မှုတွေပေးကြတယ်အဲ့ဒီမှာနှမျိုးပြန်ကွဲသွားပါတယ် profit ကိုအဓိကထားတဲ့ profit organization profit ကိုအဓိကမထားတဲ့အဖွဲ့အစည်း non profit organization three types of sectors sector အနေနဲ့၃ခုတွေ့ရပါတယ် private sector public sector and voluntary or non profit sector private sector organization whether they be sole trader partnership or company aim on seeking profit for their owner public sector take the form of central government national line industry such as post office hospitals college and university and not-for-profit sector is owned by members of the various associations and race is financed by appearance for donation charity. Types of business organization. Business organization မှာအမျိုးအစား၃မျိုးရှိပါတယ်။အဲ့ဒီအမျိုးအစား၃မျိုးကတော့ sole trader တူပိုင်လုပ်ငန်းပေါ့။နောက်တစ်နည်းအနေနဲ့သူကို sole proprietorship လို့လည်းခေါ်ပါတယ်။နောက်ဒုတိယတစ်ခုက partnership အစုဆက်လုပ်ငန်း။တတိယတစ်ခုကတော့ limited liability or company အဖွဲ့အစည်းတွေကုမ္ပဏီတွေလုပ်တဲ့လုပ်ငန်းဆိုပြီးတော့၃မျိုးခွဲထားပါတယ်။ The choice of firm will be influenced by the financial needs of the business sought by the founder of the business. Sole trader. In a sole trader business organization, one person provides the permanent finance and in return, retain full control of the business and enjoy all the profit. Sole proprietor enjoy all the profit. He or she is personally liable for all the debt and all the decision made. Sole proprietorship မှာအားသာချက်တွေရှိသလိုပဲအားနည်းချက်တွေလည်းရှိပါတယ်သူရဲ့ advantages တွေကတော့ freedom and flexibility personal satisfaction secrecy personal control personal contact with customer enjoyment of all profit sole proprietorship ရဲ့အားနည်းချက်တွေကတော့ disadvantages limited source of finance restricted growth limited scope for economy of scale success depends on the owner's energy and continuous fitness no continuity of existence with the business dining with the owner ဒုတိယတစ်ခုက partnership အစုဆက်လုပ်ငန်းအဲ့ဒီအစုဆက်လုပ်ငန်းက partner တွေက2ဦးဒါမှမဟုတ်2ဦးထက်ပိုပြီးတော့လုပ်ကြတယ်အများဆုံးလူဦးရေ20အထိတောင်ပါနိုင်ပါတယ် Two or more people to take in organization. Each partner is responsible for the depth of the partnership. Every partner will acting on behalf of the firm. Partnership agreement, the nature of the business and date of commencement. The amount of capital put into the business by each partner. Partnership and advantages additional source of finance sharing of responsibility
specialization, sharing or loss, limited liability. Company differ from partnership. The add-on incorporation creates a new legal entity distinct from the shareholder. Company can make contracts. The debt of one of the shareholder. ဒုတိယတစ်ပိုင်းအနေနဲ့ management. Management is defined as up or getting things done by people, achievement of objective was the effective utilization of resource, attainment of organizational goals in an efficient and effective manner by planning, organizing, leading, and controlling organizational resource. Effective management put forward the idea that manager. Effective management ဖြစ်ဖို့အတွက် manager တွေမှာ idea တွေရှိရပါမယ် Have goals are responsible for the achievement of results. What in organizations must cope with uncertainty. What in partnership with people. Business function. There are business function are business function ၄မျိုးရှိပါတယ်အဲ့ဒီ business function ၄မျိုးကတော့ marketing function, accounting and finance function, production function, human resource function ပထမဦးဆုံးတစ်ခုဖြစ်တဲ့ marketing function ဈေးကွက်နဲ့ပတ်သက်တဲ့လှုပ်ဆောင်ချက်ဖြစ်တဲ့အတွက်ဈေးကွက်တစ်ခုလောက်တော့မယ်ဆိုရင် research ကိုအရင်လုပ်ရပါမယ် identifying market opportunity ဈေးကွက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကိုယ်အတွက်အခွင့်အလမ်းတွေဘာတွေရနိုင်လဲအရင်ဆုံး identify လုပ်ပါမယ် undertaking field research analyzing data for decision making new product development market segment distribution sales ဒုတိယတစ်ခုကကြတော့ accounting and finance function accounting and finance function မှာက၃မျိုးပြန်ခွဲထားပါတယ် financial accounting cost accounting management accounting financial accounting ဆိုတာက preparation of finance account for the benefit of shareholder and other stockholder in the business financial accounting ကကြတော့ကိုယ့်ရဲ့လုပ်ငန်းအတွက် profit and loss အရှုံးအမြတ်တွေကိုတွက်တဲ့ balance sheet ပန်စည်းကိန်းကြီးစဉ်းတန်းတွေကိုရေးဆွဲတာဖြစ်ပါတယ် cost accounting ကကြတော့တန်ဖိုးတွက်စည်းကိန်း the cost of producing output for the purpose of decision making on matters relating to price and output တတိယတစ်ခုဖြစ်တဲ့ management accounting planning activity budget and capital investment ကိုယ့်ရဲ့လှုပ်ဆောင်ချက်တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ plan တွေရေးဆွဲမယ်ရာမှန်းသုံးချွေငွေစည်းတွေရေးဆွဲမယ်လုပ်ငန်းထဲရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှုတွေလုပ်တဲ့ဟာကိုတွက်ချက်တဲ့ဟာကို management accounting လို့ခေါ်ပါတယ်တတိယတစ်ခုဖြစ်တဲ့ production function BOM invoice production and operation management invoice purchasing and inventory acquisition of material stock control storage location machine setting quality control distribution human resource function နောက်ဆုံးတစ်ခုကတော့ human resource function ဖြစ်ပါတယ်ဒီ human resource function ကလည်းဒီ business organization မှာအရေးပါတဲ့အခန်းကဏ္ဍတစ်ခုအနေနဲ့ပါဝင်ပါတယ် organization တစ်ခုမှာ employee တွေကို resource ဘယ်ကနေရယူမှာလဲရယူပြီးတဲ့အခါမှာ recruiting ဘယ်လိုလုပ်မှာလဲဘယ်လို selection တွေလုပ်မှာလဲရွေးချယ်ထားပြီးသား employee တွေကို training and development တွေဘယ်လိုလုပ်ပေးမှာလဲသူတို့ကို pay wage တွေဘယ်လိုပေးမှာလဲ incentive ပေးမယ် negotiation health and safety disability ဆိုပြီးတော့ရှိပါတယ်ရှင်နောက် topic ထဲမှာ3ခုမြောက်ဟာ management function management function ကကြတော့ဒီစီမံခန့်ခွဲမှုလှုပ်ဆောင်ချက်တွေမှာ manager တွေ
အားလုံးကတည်ထားရမယ်အချက်တွေဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီအချက်က၅ချက်ရှိပါတယ် planning organizing coordination commenting controlling ပထမဦးဆုံးတစ်ချက်က planning ဘယ်အလုပ်ပဲလုပ်လို့အလုပ်တစ်ခုလုပ်တော့မယ်ဆိုရင် plan ကိုအရင်ချရပါမယ်ဟိုကကြိုတင်ပြီးတော့မှသတ်မှတ်ပြီးတော့မှရေးဆွဲရတဲ့ဟာကို planning လို့ခေါ်ပါတယ်ကိုယ့်ရဲ့ရည်ရွယ်ချက်တွေအောင်မြင်အောင်နောက်3လကြာတဲ့အခါမှာနောက်5လကြာတဲ့မှာကြိုတင်ရေးဆွဲတဲ့ဟာကို planning လို့ခေါ်ပါတယ် A plan is a predetermined course or action designed to give sense and purpose to an organization. Defining our goals or targets for future performance. It is necessary to design our goals before design will achieve the objectives. ဒုတိယတစ်ခုဖြစ်တဲ့ organizing plan ဆွဲပြီးတဲ့အခါမှာကိုယ့်ရဲ့ organization ထဲမှာ organizing ဘယ်လိုလုပ်မှာလဲစူးစူးစီးစီးနဲ့လုပ်ငန်းတွေအောင်မြင်အောင် assigning tasks အလုပ်တွေဘယ်လိုခွဲဝေချမှာလဲ grouping tasks together within subsection of the organization allocating resource to this subsection establish our authority and responsibility gaining the advantages of specialization တတိယတစ်ခုက coordinating the various parts together to ensure that they work in harmony and balance. The achievement of making objectives is depend on coordination with other functional departments. Unless the production, it will not be able to produce the goods. Without the goods marketing department will not be able to satisfy customer. ကုန်ပစ္စည်းတွေဒါမရှိခဲ့ဘူး marketing department ဒါမရှိခဲ့ဘူးဆိုရင် customer တွေကလည်းစိတ်ကျေနပ်မှုကိုရမှာမဟုတ်ပါဘူးဒါကြောင့်မလို့ customer တွေရှိနေဖို့အတွက်ကုန်ပစ္စည်းတွေရှိနေရမယ် marketing department ဆိုတာရှိနေရမယ်နောက်၄ခုမြောက်က commenting ကိုတော့တနည်းအနေနဲ့ leading in directing ဟိုဥဆောင်ညွှန်ကြားတယ်လမ်းညွှန်မှုတွေပေးတယ် guidance တွေပေးတယ် These activities are aimed at achieving the organization goals. Directing suggests order, instruction, supervision, and guidance. Leading invites the use of influence to motivate employees to achieve the organization goals. Controlling with monitoring activity given the organization. ဒီ organization ထဲမှာအမြဲတမ်းလှုပ်ဆောင်ချက်တွေကိုကိုက monitor လုပ်ရပါမယ်အဲ့ဒါမှကိုကစောင့်ကြည့်တဲ့အခါမှာဘယ်နေရာမှာကို control လုပ်တင်တယ် process လည်နေတဲ့အချိန်မှာအပြစ်အနာအစာတွေဘယ်နေရာမှာများများဖြစ်လဲဆိုတာကိုက monitoring လုပ်ပြီးတော့ control လုပ်ရမယ် Each given moving toward is going track appropriate ကိုယ့်ရဲ့ကိုရရှိဖို့အတွက်ကိုဘယ်လိုနီးလန်းနဲ့သွားမှာလဲကိုရဲ့အောင်မြင်မှုတွေရရှိဖို့အတွက်သင်တော်တဲ့နီးလန်းတွေနဲ့သွားနိုင်ရမယ် Establishment of standard of performance ကို performance ကိုချမှတ်ထားတဲ့အတိုင်းကိုစတင်လှုပ်ဆောင်မယ် Comparison of actual performance with the standard set နိုင်ရှင်ကြည့်မယ်ပေါ့ comparison လုပ်ကြည့်မယ် actual performance နဲ့ standard set ကိုချမှတ်ထားတဲ့ standard set နဲ့ actual performance ကို comparison လုပ်ကြည့်လို့ actual performance ကအမှန်တကယ် performance ကကောင်းနေမယ်ဆိုရင်တော့ပို့ပြီးတော့ကောင်းနေတယ်ပေါ့နောက်ဆုံးတစ်ခုကကြတော့ implementation of collective action မှန်မှန်ကန်ကန်နဲ့ကိုယ့်ရဲ့လှုပ်ဆောင်ချက်တွေကို implementation လုပ်ရပါမယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်